denai di kampung. Si ayam atau jatuh badarai dalam kala denai tamanu budi tajua paham tagadai dalam kala denai tamanu budi tajua paham tagadai. Mungkin debasa nan denai tahu malam teangan dun sananan kandu di galanggang denai balari pisan di rumah denai takaru di galanggang denai balari pisan di rumah denai takaru. Bansai lah saja dulu laka paminan pagi jopatan padu di kampung mana ruang malu dia lalare dirantau urang.
galanggang denai balari pisan di rumah denai tataru bangsai lah saja dulu laka pamenan pagi jopatan padu di kampung mana ruang malu ialah lare